Welcome to the Fresh Manna. Afflictions, blessing and opportunity wey be disguise. Acts 14:22. Dem encourage disciples say make dem get heart and make dem continue to dey believe say we go must suffer well well for people hand before we go fit enter God kingdom. Affliction. One of the worst things wey fit happen to person na to pass through something wey we no understand, no enjoy, no fit handle or solve. But unfortunately, na part of life, especially for where we believers dey. Affliction fit bring calamity, sorrow, suffering, distress, grief, pain, adversity, misery, wretchedness, misfortune, and hardship. Any name wey we go call am, na something wey we go face for one time or another. And as long as we dey this side of eternity, different kinds of affliction go still show. Plenty Christians dey see affliction as punishment from God or work of the enemy. But by God grace, I don come to see am say sometimes affliction fit be blessing or opportunity wey wear disguise, as 2 Corinthians 4:17 talk am. How many times we dey cry because of wetin we dey face, or cry give God make him quick remove us from the wahala? We humans dey impatient by nature. We wan make life dey smooth always. But scripture don already warn us say affliction go come, as John 16:13 talk. God no dey waste anything, even our pain and tears. Anything wey the enemy plan for evil, God fit turn am around for him glory, as Genesis 50 verse 20 show. Affliction dey different, and Bible recognize say suffering fit come from many sides. Apostle Paul talk am say the afflictions wey him dey face no cripple am for 2 Corinthians 4:8-9. Instead, God strengthen am, and na so affliction suppose to do for us too. Many blessings, opportunities, and promotion dey hide inside affliction. But make we remember say wetin we dey face now no new, as Ecclesiastes 1:9 talk. And 1 Corinthians 10:13 assure us say God go always provide escape when the time reach. Affliction dey meet everybody, nobody dey exempt, including believers. Christians suppose to expect affliction, and plenty of them, as Psalm 34 verse 19 talk. God promise for Isaiah 43:2 na when, no be if. And 1 Peter 4:12 warn us make we no dey surprised when affliction show. James 1:2-12 teach us to persevere inside affliction. Normally, human being no dey rejoice for trials o, but Bible expect us to count am as joy and see am as blessing wey dey bring maturity. Affliction dey bring out precious qualities for Christian life. E dey produce character and hope because God love don pour inside our heart through the Holy Spirit, according to Romans 5:35. Suffering dey teach believers endurance, straight back, and strength when life hard. Proverbs 24:10 even talk say if we fall during adversity, our strength small. Suffering dey build character wey no go disappoint, especially when we see affliction as blessing and opportunity wey wear disguise. God first purpose for trouble na make we drop self-confidence and pick God confidence. When we do this one, e fit feel like say we dey fall, but by faith in God mercy, we go land safely inside him hand. This na God wey dey control even for life and death moment. So instead make affliction make us bitter, fearful, or discouraged, make we allow am draw us closer to God. For every season of pain, God dey invite us to trust am deeper, pray stronger, grow wiser, and become more useful for him hand. Wetin look like delay, denial, or defeat fit be God preparing us for greater glory, stronger testimony, and deeper waka with am. No matter how long affliction last, make we know say God go deliver us. Make you come answer this reflection question. Wetin be that affliction, adversity for your life wey dey begin dey look like blessing or opportunity wey wear disguise? How God don use difficult season take strengthen your faith, character, patience, and dependence on am? Which scripture promise you fit hold as you dey wait for God deliverance for your situation? Make your prayer come be, "Dear Lord, help me to see the blessings and opportunity wey dey hide inside the adversity and affliction. I declare say my affliction no go defeat me. Dem go refine me, strengthen my faith, and work together for my good and for God's glory in Jesus' name. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. Or you fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.